السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في درس جديد من سلسلة دروس تعلم اللغة الفرنسية من الصفر بطرق سريعة بسيطة وسهلة. بداية أدعوك أيها المشاهد الكريم أن تدعمنا بالضغط على الزر الأحمر الموجود في الأسفل للاشتراك بالقناة والضغط على الجرس ليصلك كل جديد في القناة، وشكرا جزيلا على كل ذلك. إذا مشاهدينا الكرام، درس اليوم هو عبارة عن حوار لتعلم اللغة الفرنسية من حيث النطق والقراءة. إذن سوف نقوم بقراءة هذا الحوار وترجمته في نفس الوقت. إذن la rencontre, le jour de la rentrée au collège. Imad fait connaissance avec un nouvel élève de sa classe. Imad, bonjour, ça va? Comment t'appelles-tu? Wassim, bonjour, oui, ça va, je m'appelle Wassim. Et toi? Imad, moi, c'est Ahmed. Bienvenue au collège Mohammed V. Wassim, merci, c'est gentil. Ahmed, tu viens d'où? Wassim, je viens de province. Avant, j'habitais à Asila. Imad, Asila, c'est loin de Marrakech ça. Ça doit drôlement te changer d'être ici, en région de Marrakech. Wassim, c'est clair. Même si Asila est une grande ville, il n'a rien à voir avec Marrakech. Ici, tout est immense. Il y a du monde partout. Les gens sont pressés. C'est impressionnant. Ahmed, pourquoi as-tu quitté Asila? Wassim, mon père a eu une invitation pour venir travailler à Marrakech. C'est une chance pour lui. Il va gagner un peu plus d'argent. Imad, c'est chut. Ne t'inquiète pas. Tu vas vite t'habituer à ta nouvelle vie. Il y a beaucoup de choses à faire à Marrakech. Crois-moi. Wassim, oui, je me doute. J'imagine que les week-ends doivent être bien remplis.
Imad. Ah oui. Entre les magasins, les restaurants, les musées, les parcs, les piscines, les bowling, les cinémas, les terrains de sport, bref. Les activités ne manquent pas. Wassim, c'est ce que j'ai cru comprendre. Imad, on pourra se faire un cinéma ou un bowling à l'occasion si tu veux. Wassim, ok, pas de problème. C'est sympa de ta part. Imad, ok. Alors, on se tient au courant pour samedi prochain. Je connais un cinéma génial qui propose des films en avant-première le samedi après-midi. Et on ira manger un gaufre juste après. Ça te dit? Super. J'ai hâte. إذن هذا هو الحوار. الآن سوف نقوم بقراءته ثم ترجمته إلى اللغة العربية. La rencontre بمعنى اللقاء. اللقاء. Le jour de la rentrée au collège. يوم العودة rentrée au collège إلى المدرسة. يوم العودة إلى المدرسة. عماد fait connaissance. عماد تعرف avec un nouvel élève de sa classe. تعرف على تلميذ جديد في قسمه. Un nouvel جديد élève تلميذ de sa classe في قسمه. عماد bonjour مرحبا. Ça va? Comment t'appelles-tu? عماد يقول مرحبا هل أنت بخير؟ ما اسمك؟ Comment t'appelles-tu? يرد وسيم bonjour مرحبا. Oui, ça va. أنا بخير. Je m'appelle وسيم. أنا اسمي وسيم. Et toi? يرد عماد moi c'est عماد. أنا عماد. Bienvenue au collège محمد 5. أنا يقول له مرحبا بك في مدرسة محمد الخامس. وسيم merci شكرا. C'est gentil. أنت لطيف. يرد عماد tu viens d'où? من أين أتيت? tu viens d'où? من أين أتيت؟ يرد وسيم je viens de province. Je viens de province. أتيت من الريف. أتيت من الريف. Avant, j'habitais à Asila. بعدما avant, j'habitais كنت أسكن في أسيلا. مفهوم؟ عماد يقول أسيلا.
c'est loin de Marrakech ça. إنها بعيدة, c'est loin. إنها بعيدة de Marrakech ça. إنها بعيدة عن مراكش هذه. Ça doit drôlement te changer d'être ici. يقول له سوف تتغير ما دمت أنت هنا. En région في جهة de Marrakech. En région de Marrakech في جهة مراكش. وسيم c'est clair. C'est clair. هذا واضح. Même si أصيلة إلا أن أصيلة est une grande vie. إلا أن أصيلة est une grande vie. مدينة كبيرة. Il n'a rien à voir avec Marrakech. Il n'a rien à voir avec Marrakech. بالمقارنة مع مراكش. يقولون ici tout est immense. الجميع هنا مشغول. Il y a du monde partout. يوجد الناس في جميع الأماكن. Les gens sont pressés. Les gens وهم الأشخاص أو الناس sont pressés. مضغوطون. مضغوطون. C'est impressionnant. C'est impressionnant. هذا يشكل ضغطا. عماد, pourquoi as-tu quitté Asila? Pourquoi, لماذا as-tu quitté? لماذا غادرت أصيلة? وسيم, mon père, والدي, a eu une mutation. والدي قد انتقل pour venir travailler à Marrakech. والدي, mon père, a eu une mutation pour venir ليأتي للعمل. انتقل ليأتي للعمل في مراكش. C'est une chance pour lui. إنها أو إنه حظ بالنسبة إليه. Il va gagner. سوف يربح un peu plus d'argent. سوف يربح مزيدا من المال. عماد, c'est chute. هذا رائع. Ne t'inquiète pas. Ne t'inquiète pas. بمعنى لا تقلق. Ne t'inquiète pas. Tu vas vite t'habituer à ta nouvelle vie. لا تقلق. Ne t'inquiète pas. Tu vas vite t'habituer à ta nouvelle vie. Tu vas vite. بسرعة ستتأقلم. T'habituer à ta nouvelle vie. سوف تتأقلم مع حياتك الجديدة. Il y a beaucoup de choses à faire à Marrakech. Il y a beaucoup de choses. هناك الكثير من الأشياء à faire للقيام بها à Marrakech في مراكش. Crois-moi. أعتقد. وسيم, oui. نعم. Je me doute. يقول أنا أشك. Je me doute. J'imagine, أتخيل, que les week-ends أن نهايات الأسبوع doivent, يجب أن تكون bien remplis. Doivent être bien remplis. يجب أن تكون ممتلئة. عماد, oh oui. يقول oh نعم. Entre les magasins, ما بين المحلات, les restaurants, المطاعم, les musées, المتاحف, les parcs, الحدائق, les piscines, المسابح, les bowling,
وهي الأماكن التي تلعب بها رياضة البولينج. لي سينما، لي تيغان دو سبور، ملاعب الرياضية. bref إلى آخره. les activités ne manquent pas. يقول له هنا les activités ne manquent pas بمعنى أن الأنشطة لا تنقص، هناك الكثير من الأنشطة للقيام بها. وسيم c'est ce que j'ai cru comprendre. C'est ce que j'ai cru comprendre. هذا ما فهمته من قبل. عماد on pourra faire un cinéma. يمكننا on pourra se faire القيام أو الذهاب un cinéma إلى السينما ou un bowling à location si tu veux. يقول له on pourra يمكننا se faire un cinéma الذهاب إلى السينما ou un bowling أو إلى البولينج à location si tu veux إذا أردت. voici ok pas de problème لا مشكلة. c'est sympa هذا لطف de ta part هذا لطف من جانبك. Imad, ok, alors on se tient au courant pour samedi. Alors on se tient au courant pour samedi. إذن سوف نكون في الموعد يوم السبت المقبل prochain, samedi prochain. Je connais un cinéma génial. Je connais أنا أعرف السينما أو مكان سينما جينيال رائع qui propose الذي يقدم دي فيلم أفلاما en avant-première كعرض أولي le samedi après-midi يوم السبت مساء et on ira manger une gaufre وسوف نأكل الغوفر juste après. بعد ذلك ça te dit وسيم سوبر رائع جهاد أنا متحمس. إذا بهذه النقطة ينتهي درس اليوم. إذا كانت لديكم أي استفسارات اتركوها لنا في التعليق. إلى ذلك الحين أتمنى لكم كل التوفيق والنجاح والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.